Tänään 14. elokuuta Venäjän ortodoksisessa kirkossa alkaa Jumalan äidin paasto. Se on Jumalan äidin kuollon uneen nukkumisen juhlaan valmistava 2 viikon paastokausi. Paaston ensimmäisenä päivänä muistellaan pyhiä Makkabein marttyyriä, kun taas juhlaa sanotaan vienaksi Maria Makoviiksi. Makovei on 2 nedelihisen sposan pyhän alku. Makovieksi lopia heinarge kypsenö muistioi pohjaises, pastata muistioi piiraidu, sendää vienan karelaset sanotahte de päiviä Maria Makovieksi. Makovei on Jyskyjärven kylän proznikku. Enne vahnas Makovein luoitti Jordan pappi kastoi ristan vede, sid rahvas käydy ristah da kylvetti joves Jordanoa, pappi priskutti pyhäl viel rahvastu. Sai syyvä Marjo da kaloa, maidohistu da lihahistu ei sonnuh. Makoveis algavui ensi kylve, ruvettih kylvemäh vuosi ruistu. Vienan karjalas ensi kerdo opittih kaivua uuttu kartohkua. Makovein nukatsokko siedy. Makovein da sposan päivän hallat, kumene viliči, sit kodvan toisii eirudei.